Kenapa ya? Oke. Oke. Kenapa mati duluan gitu? Ah, ada apa tadi? Baru turun? Depan kak, depan kiri. Atas ya? Ya. Gue naik. Mana datang dari Kill. Udah hililan enggak? Enggak ada. Ada. Belum, belum. Masih satu yang di kiri ya, di rumah dua. Nih, minuman. Di elbow. Apa hal itu dong? Ada hil-hilan? Nggak ada, ada akit aja. Nih. Oke, udah. Di atas sudah ada dia. Di atas. Oke. Masa di kiri. Knock. Dan di atas. Nice. Bawa kita kiri apa ini kenok ya aku udah di lantai dua ya ke belakang itu iya yeah. Di bokong di gudang di mana gudang gudang samping. Ini satu. Ya. Aku heal. Okay. Aduh, sorry mas. Ya. Ada di gudang. Pas banget zona. Jangan. Oke. Zona. Keren. Santai, ngopi dulu. Wah, tiga, empat granat di sini semua. Nah, di push nggak mas? Knock. Yang di batu. Oke. Ya, nembakin nomor satu. Aku ngeliat dulu. Aku mundur aja mundur. Ada molotov. Anjir. Bang, gua kenok bang. Woi, gua bocor. Satu hit. Dimana? Di atas. Di atas, di atas. Tanda gua. Mana kelihatan? Tidak semudah itu Ferguson. Oh dari belakang juga dong. Belakang juga ada. Ya. Kabur, kabur. Kabur. Gak ada semua kah? Gak ada. Gak ada, abis. Bantu gua dong di kanan. Dekat pantai ya. Ya rumah ada. Bukit kanan. Satu. Mayat kah?
Oh iya mayat. Mana? Ada ya dalam room? Ada. Oh, kena dong, sulit banget. Satu hit dia headshot. Pakai armor 3 tapi. Mati. Mati, mati yang pakai gilis. Di sini, enggak hit. Satu orang lihat, kayak itu. Tadi ada suara nembak di sini. Makan. Oh iya betul. Kalian apa sih lu? Karena biru. Sorry mas. Gak apa, gak apa. Biar tahu orangnya mana. Rooftop kayaknya tuh. Gak rumah, rumah, rumah. Oh iya. Tiga hit. Kalah lagi game-nya. Dalam rumah ya? Iya. Iya, dalam rumah itu. Sorry. Aku flash. Hai, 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 hai,